dove sono e cerchiamo. a questo punto, forza. È pronto, è pronto. Palla lì. Speta. Sotisimo. Che palla! Che palla! La rete per forza. Andiamo, solo quello, eh. Dai. Tranquillo, tranquillo. Visto, l'avete visto lo spigolino? Oi, oi, oi.